بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу мени дин къардашларым, бугюнгю ваъза биз, Аллагь буюрса, аргъанчыланы, саранчыланы гьакъындан. Къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: «كل أمتي معافى إلا المجاهرين». Мени умматым оьзлеге уллу балагьлар тюшмекден саламатдыр, парахатдыр, гюнагьланы ачыкъдан этегенлер болуп тюгюл эсе деген. «وإن من المجاهرة», ачыкъдан этилеген гюнагь нечикдир дей. Гече этген гюнагьын эртен айтып макътанса, шулай этгенмен, шулай этгенмен деп. Шолар парахат болмажакъ деп айта, оьзлеге Аллагьны янындан азап тюшегенге. Гьали англагъыз, къардашлар. Гече этген гюнагьын эртен хабарлайгъанлагъа олай балагь тюше буса, эртен ачыкъдан этеген гюнагьланы адамлагъа нечик балагь тюшежек? Биз уьйренгенбиз, къардашлар, жумаларда сыйлы гечелер, уллу гечелени айта туруп. Муна сизге гьали де билдиремен. Бир-эки гюн де къалмай, къумукъ халкъны уллу гечеси болажакъ. Амма, къардашлар, биз Аллагьу Таала сыйлагъан гечелеге чакъыргъан заманда, нече де аз бола шогъар алгъасайгъан эргишилер, къатынлар, къызлар. Амма къумукъ халкъны уллу гечеси деп, эки аякъ битген шайтанлардан да гючлю инсан тайпалар, лап яманлары жыйылып халкъны чакъыргъан заманда, бизин гелинлерибиз де, къызларыбыз да чапмагъа бек гьасирет бола, гьашыкъ бола. Къардашлар, биз не ерге етишип турабыз? Валлагьи, бизин уллу аталарыбыз шу этилеген затланы шу кюйде бизин яшларыбызны гёре болгъан буса, бир дагъы керен оьлер эди, къардашлар. Биз билебиз, гьатта бизин заманда, бизден уллулар дагъы да биледир, азына обагъан адамны гёрсе, къатынгишини, уялып къайда гирегенни билмей эди. Гьали буса гиев де, къайната да, къайнана да, къошулуп ата-ана да, шунча адамчагъа гёрсетеген телевизорлагъа, ялангач къатынлагъа къарама бирев арасы да болмай. Не рекламада, не затны гёрсете буса да, парахатына сёйлей. Она уллу балагь, къардашлар. Балагь уллу бола, гюнагьлар, этилеген гюнагьланы санамайгъан болса, пешемейген болса. Муна бизден арек тюгюл, къардашлар, муна Сирияда болуп турагъан затлар. Олагъа болгъан зат бугюн бизге де болуп бола. Биз алгъасагъан булан Аллагь алгъасамай. Гьар затны заманы, дазуву бар. Сонг гелген сонг геч бола, къардашлар. Гьакимлерибиз буса да, имамларыбыз буса да, шогъар къаршылыгъыбызны билдирмесек. Бизин йимик болмагъан алдынгъы бусурманлар. Жумагъа гелип насигьатгъа да тынглап, писип турса, о адамдан бусурман болмай, къардашлар. «إذا عصاني من يعرفني», дей Аллагьу Таала. Мени таныгъан къулларым гюнагьлар этип башласа, дей, мен оланы уьстюне саларман мени танымайгъан яман душманланы, дей. Ай, Аллагьны танымайгъан, инсангъа языкъ чыкъмайгъан адамланы уьстюне саларман, дей. Муна гьана америкалар Сириялагъа тюшюп не болду? Сирия бек уллу, бек динни юрютеген, дин алимлери де бар ер эди. Тек Аллагьны билеген халкъ эди. Арасында да шоланы да, шо бизде бар йимик, яман пасат юрюйген ерлер бар эди. Шоланы гьакимлери токътатмай эди. Аллагьу Таала оьзюню къуллары, оьзюню таныйгъанлары асси болса, олагъа башгъача азапны бере. Бириси орусланы къойгъан булан, олар донгузлар, маймуллар йимик яшай деп. Олагъа ахыратгъа къоюп къойгъан Аллагь азапны. Олар арив юрюй деп, оланы къоя деп, бизин де къоя деп эсибизге гелме ярамай, къардашлар. Аллагьу Тааланы шолай законлары. Аллагь алгъасамай. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Аллагьны налаты болду деп айта жугьутлагъа, Бану Исраиллагъа, Давут пайхаммарны тили булан, Марьямны уланы Исаны тили булан. Неге олагъа налат тюшдю дей? Неге тюгюл эсе олар Аллагьны таныгъан эди, асси болду Аллагьгъа ачыкъдан. وكانوا يعتدون, гьатдан оза эди деп айта. Гьатдан озагъан зат тюгюлмю дагъы гьали шу бизин вакътибиздеги болгъан затлар? كانوا لا يتناهون عن منكر. Олар намаз къылмай эди, Аллагьны эсгермей эди деп айтмай. Налат тюшмеклигини себеби, яман затны гёргенде гери урмай эди деп айта. Токътатмай эди шону алдын алып. فعلوه, шону эте эди дей. لبئس ما كانوا يفعلون, нече де яман затны эте эди деп айта. Аллагьны олагъа тюшген азаплары узакъ, къардашлар. Къардашлар, шолай акъубалардан ачыкъгъа чыкъмакъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, яман затлар. Гьадисде айта, токъташгъан гьадисинде. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалам юхусундан айыгъып туруп айтды дей: لا إله إلا الله، ويل للعرب من شر قد اقترب. Адаршый болсун араплагъа, бир яман затлардан гелеген затлар бар деп айтды дей. Бугюн Яъжуж-Маъжуждан таба бир шунчагъа тешик ачылды деп, ай, азап тюшмеге, ахыратгъа ювукъ болмагъа, ахыратны азапларындан гелмеге къыямат гюню ювукъ болду деген. فقالت له زينب. О заман Зайнап айтгъан, радияллагьу ангьа: يا رسول الله, деген. Гьей Аллагьны элчиси, бизге Аллагьны азабы тюшюп гьалак болуп болабызмы? Бизин арабызда яхшы адамлар бар буса, деген. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: боласыз, деген. Сизин яныгъызда, арагъызда яман ишлер кёп болгъан заманда, шо вакъти боласыз, деген. Шолай яман затлар халкъны арасында яйылгъанда, шону алдына туруп къаршы турагъан адамлар да болмагъанда, не иш булан, не сёз булан, шо вакъти Аллагь барына да азапны тюшюре. Лап да иманы зайып адамдыр деп айта. Юрегинден просто рази болмай къалагъан адам. Шондан сонг иман ёкъдур деген. Амма оьзю шонда бармаса да, шолар этеген затланы арив гёрсе, шонда бир де кемчилик этмей, оьзю де ортакъчы этген болур. Яман затгъа рази болсанг да, сен де шонда ортакъчы болурсан гюнагьда. Яман затгъа сен ачувлансанг, яда яхшы затгъа сен оьзюнг бармасанг да, юрегинг булан сюйсенг, шо яхшы затны этгенде йимик Аллагь зувап язагъанда йимик, яман затны да яза. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين, алай адамлар, يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. Яман, эрши ишлер муъминлени арасында яйылгъанны сюегенлер, لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Олагъа аччы азап болур дюньяда да ва ахыратда да, дей. Гёресиз, къардашлар, дюньяда да Аллагьу Таала къоркъута тура болажакъ деп. Къардашлар, Умар ибн Абдул-Азиз рагьимагьуллагь буюра болгъан алимлеге: олтуруп илмуну халкъ арагъа яйыгъыз, межитлерде охугъуз, дей болгъан. Илму гьалак болмажакъ, таймажакъ, яшыртгъын болмай туруп, дей. Гюнагьлар да ачыкъ болмай туруп, шолай, къардашлар, бек балагьы уллу болмай. Ачыкъ болгъан заманда шо этилеген гюнагьлар енгил гёрюнеген бола. Енгил гёрюнеген бола туруп, олардан уллуларына чыгъа. Шайтан айта, дей, къыямат гюн оьзюню ёлдаш тагъылып, инсан шайтангъа салма сюежек бар затны. Аллагьым, шу мени адашдырды. О заман шайтан айтар, дей: я Аллагь, мени гючюм ёкъ эди огъар. Оьзю барды деп айта. Мен оьзюню эсине салсам тюгюл, оьзю барды. Сени аякъларынгны да шайтан юрютмеди. Шайтан айта деп айта дагъы да: инсандан яман затны гёрмегенмен деп айта, дей. Этип бары да яман затны магъа сала деп айта. Аллагьу Таала Къуранда айта: فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء. Олар унутгъан заманда, оьзлеге эс тапдырагъанда, яман затдан гери урагъанланы унутгъан заманда, Аллагьу Таала айта: мен къутгъардым кимлени, дей. Шу яман затдан гери ургъанланы къутгъардым, дей. Амма бирисилени аччы азапгъа тутдум, оьзлер этген пасыкълыкъ саялы, дей. Бир керен бир юртгъа Аллагьу Таала буюргъан малайиклерине: шо юртну гьалак эт деген. Малайиклер айтгъан: «О юртну ичинде бир яхшы адам бар», — деген. Аллагь айтгъан дей: «Шо яхшы адамдан башлагъыз», — деп. Неге себеби? Шо яхшы адам бир де ачувланмай эди деген. Яман затлар этилегенни гёргенде, шогъар бир де авурасы ёкъ эди. «Шондан башлагъыз, шону тавушун эшитме сюемен», — деп айта дей. Муна биз бусурманлар, къардашлар. Бизин къачан чакъырса, шолай затгъа къаршы турмагъа, валлагьи, чакъырса имамлар, чыгъыгъыз, жыйылыгъыз деп, гьали бар, ватсаплар бар, гьар затлар бар. Валлагьи, иманына, юрегинде азгъына иманы бар адам, шо нечакъы иши бар буса да, валлагь, шо авруй буса да, гиччи буса да, къарт буса да, бисмиллагь, Аллагьу акбар деп чыкъма тарыкъ. Шо къаршылыгъын билдирмеге шо пасатлыкъгъа. Шону чыкъмай, оьзюню ишин алда гёреген адам, валлагьи, иманы бек зайып адам. Шо Аллагьу Таала шо азап оьзлеге де тиежек деген адам. Сен Аллагь учун не затгъа сабурлукъ этгенсен бу дюньяда? Алдынгъы асгьабалар чы агьлюлеринден, яшларындан айрылып, къанын тёгюле болгъан оьзлени. Сен Аллагь учун не этгенсен бусурман болуп? Шолай затгъа къаршылыгъынгны билдиргенмисен? Аллагьу Таала Къуран аятда айта: «Ам гьасибтум ан тадхулул жанна». Сиз эсигизге гелеми, женнетге боп-бошуна гирербиз деп? «Ва ламма яъламиллагьу ллазина жагьаду минкум». Аллагь учун сизин жигьат этгенлени билмей туруп, дей. Аллагь учун жигьат этмек барып адамны оьлтюрмек тюгюл, къардашлар, янгыз. Аллагь учун жигьат этмек гиччи вакътисинде яман аврувланы токътатмакъ. Уллу болгъан сонг о токътатып болмай, артда кёп къан тёгюле. Муна шулай эс тапдырагъанланы сюймей олар. Амма оьзлер биле болгъан эди буса, оьзлеге ахыры не болагъанны бек сюер эди. Авруйгъан адам уколну сюймейген йимик, уколну этгенде болагъан пайдасын билеген саялы шо сюе бола уколну. Къардашлар, эс тапма заман болгъан бизге, валлагьи. Шу гьарам затлар, музыкалагъа шу тынглайбыз. Гёребиз гелинлени, яшланы, валлагь, олтургъан маршруткаларда, вахталарда. Аллагьу Таала сагъа бу Къуранны каламны, Къуран каламгъа тынглама берген, яхшы затгъа тынглама берген. А сен шайтанны сарынына тынглайсан. О шайтан тюгюл сагъа о къулакъланы берген. Сен Аллагьны къулу болмакъны къоюп, шайтанны къулу болдунг. Аллагьны Къуранына тынглама сени заманынг ёкъ. Насигьатгъа тынглама заманынг ёкъ. Бир де тайдырмай къулакъларынгдан сарынлагъа шайтанны тынглап боласан. Амма къыйынлыкъ гелген заманда барыбыз да «Я Аллагь» деп тилейбиз. О заман Аллагь жавап бермей, сагъа айта: «Бар, шо шайтанынга тиле», — дей. «Сен гече-гюн музыкасына тынглай эдинг чи ону», — дей. «Бар, ондан тиле», — дей. Авругъан заманда барып ондан тиле, дей. О саялы Аллагьу Таала бизге жавап бермей. Биз къыйналабыз, Аллагь неге жавап бермей? Она шо саялы бермей. Она сени Аллагьынг, она сени къурсагъынг, она сени сен сюйген затынг, дей. Сен огъар къуллукъ этдинг. Къайда Аллагьгъа къуллукъ этген затынг? Шо саялы бизге жавап бермей, къардашлар. Валлагьи, къайда дагъы шо женнетге гирмеклик сабурлугъунг, мен Аллагь учун къойгъан шо затны къоюп да болмаймысан? Женнет толгъан деп айта адам сюймейген затлар булан. Бираз сабурлукъ этмесе болмай бу эки гюнлюк дюньяда. Этип сюйген затны да къайда бара адам сюйген затны этсе? Жагьаннамгъа бара, транзит. Жагьаннам толгъан адам нафси бары да сюеген затлар булан. Бираз сабурлукъ этип, оьзюню иманын гёрсетмесе болмай, къардашлар. Бир керен бу хабар бу, но маънасы бар хабар, къардашлар. Бир адамны болгъан зат тюгюл, но ойлашса герти зат. Жагьаннамны гёрсетген дей алып барып. Жагьаннам къараса, гьай-гьуй, бар да, шу нечик адам кепи геле къараса. Сонг алып барып женнетни гёрсетген дей, женнет бавлар, тереклер, яшыллыкълар, оьзенлер. О айтгъан дей: «Мени къайтарып шо жагьаннам, шо биринчисине алып бар», — деп айтгъан дей. «Онда ошатдым», — деп айтгъан дей. Онда алып баргъан заманда къайтарып жагьаннамны отун гёрген дей. «Я, булай тюгюл эди чи бу», — деген. «О шу рекламасы эди, — деген, — сен гёрген», — деген. «Амма гьакъыкъатда муна шулай», — деген шо. Муна гьана биз гёреген, биз гёзюбюзде гёреген бу тойлар, сарынлар, о жагьаннамны рекламасы. Амма ичине гирген заманда дагъы чыгъып болмайгъан кюйде яман зат, къардашлар. Ону да Аллагьны сюймек де бирче бир юрекге жыйылып болмай, къардашлар. О саялы, аявлу къардашларым, шу уллу гечелени билдирегенде йимик, шо уллу гече деп билдире шолар, шайтанланы уллу гечелерин. Инстаграмда бармы, ютубда бармы, не затда сен шогъар къаршылыгъынгны билдирме тарыкъсан. Амма чакъырып жыйылайыкъ десе, шогъар жыйылмагъа борчлу дюрсюз, къардашлар. Валлагьи, дюрсюз. Шону билигиз, къардашлар. Простой зат тюгюл олай затлар. Она шо Аллагь учун жигьад. Аллагьу Таала буюра: «Инфиру хифафан ва сикъалан». Нечакъы сизге арив сюйсегиз де, сюймесегиз де, Аллагь учун гёрсетигиз деген. Аллагьны сюймеклигин. Ва Аллагьу Таала къоркъув берген. Шолай затны токътатар яда мен оьзлеге аччы азап берермен деп. Сонг къартлары дуа этер, дуасына жавап берилмес деп айтагъан кёп гьадислер бар. Эс табыгъыз, къардашлар, башлап оьзюбюз де ва оланы да токътатма къаст этейик. Я мен де шону йимикмен деп ойлашамысагъыз да, гьатта оьзюгюз шо музыкалагъа, гьарам затлагъа тынглаймысагъыз да, шогъар къаршылыгъыгъызны тургъузугъуз. Уллу алимлер айта болгъан: «Яхшы адамланы сюемен, – дей болгъан, – олардан мен тюгюлмюсем де, – дей болгъан. – Яман гюнагьланы сюймеймен, оьзюм де этемсем де», – дей болгъан. Сен оьзюнг этип къоямысанг да, шо затны токътама къаршы болсанг, шо затлар гёрюнмейген болса, иншааллагь, оьзюнг де токътарсан. Гьатта намаз къылмайгъан адам деп айта. Бусурман адам герти затдан буюрма тарыкълыгъы. Намаз къылмайгъан адамланы гёрсе: «Гьей, туругъуз, намаз къылыгъыз», – деп айтма герек деп айта. Шо айтмайгъан саялы Аллагьу Таала алдында азапгъа тутула. Сен къылмаймысан да, къыл деп буюр деп айта. Шончакъы да яман затны токътатманы алдын алма тарыкъ, къардашлар. Магъа да ва сизге де Аллагьны каламын кёп сююп, шолай къаршы гьарам затлагъа, сюйсе шо болсун, башгъасы болсун, къаршы турагъанлардан болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Валлагьи, датуву бузулгъанбыз, къардашлар. Къырыйынгда бирев папирос тарта гьарам затны, я шо яш, шунда тартма, бар, ону туалетге барып тарт. Шо сен тартагъан зат нажас зат. Шо сен нажас ер тийишли сагъа тартмагъа. Къыргъа чыкъ деп айтма. Шону болмайбыз. Амма бирев гьайван ийис геле буса, я яман ийис геле сенден, тай деп тез айтабыз. Валлагьи, шо гьайван ийисден шо папирос этеген адамны къутсузлугъу бек геле бизге. Сени уьюнгде тюгюлсен, сен айтма къоймаймысан шону сагъа: «Гьей, шунда тартма», – деп айтып болмаймысан. «Гьей, шу ерде шу яман затны сёйлеме», – деп. Не болду дагъы сени эргишилигингден? Элементарный затны ёлдашынга айтып болмаймысан. Къайда сени бусурманлыгъынг? Валлагьи, бек бузукъ. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.